I den otro informe, despues di un evaluashon profundo, fiskal di Ministerio Públiko a laga ámbos sospechoso den e kaso di menasa kontra ministernan Juan David Eroskin i Mike Eman den libertat awe. Ámbos ta envolví den un kaso serio di menasa riba Facebook. Ta trata aki di e hòmbernan Lucian Winklaar i Jordani Tromp, sospechá di a menasá i instigá kontra e mandatarionan. E investigashon sinembargo lo kontinuá i tin ku disidí si lo hiba e kaso aki dilanti. E fiskal no ta mira motibu pa tene nan mas, investigashon lo wòrdu kompletá sin ku nan ta den detenshon. Vosero di Ministerio Públiko, señora Ann Angela, a duna di konosé ku ta tene e kaso aki na serio i seguridat di e personanan na serio, sigur tambe di e ministernan i otro personanan den outoridat. E kaso a kuminsá promé ku wikènt ora ku e dos hòmbernan menshoná a post un komentario riba Facebook ku por wòrdu mirá komo menasa òf instigashon kontra Minister Juan David Eroskin i Minister President Mike Eman i henter e gabinete. Ámbos a bisa durante interogashon ku no tabata nan intenshon i no a spera ku nan lo a tuma e komentarionan aki riba e ret sosial asina serio. Un di nan a asta sigurá ku ta joke el a hasi.